फैलाय लोगोफोर नायदो गथ'फोरा जोंनि न'आव बैसागो जानो फैदों नै फैदों बिसोरो सना जारो नमिता आरो मा बिनि नामा मा मौसुमि खुलुमबाय लोगोफोर बयखौबो जोंनि चेनेलाव बरायनाय थाबाय बैसागोनि बोथोर बे बैसागोनि बोथोराव दिनै गथ'फोरा जोंनि न'आव जारो मिथि मोना बैसागो मोसानो फैदों दा बिसोरनि बे मोसानायखौनो दिनैनि बे भिडिअनि गेजेरजों नोंथांमोनखौ देखायनो नाजागोन अन्नानै नोंथांमोना जोंनि भिडिअखौ नायलांदो दा दसे उनाव बिसोरो मोसागोन बिसोरनि मोसानायखौ नोंथांमोननि सिगाङाव देखायगोन बिदिब्ला भिडिअखौ आरम्भ खालामनोसै नोंथांमोना भिडिअखौ जोबजासिम नायलांबाय थादो लोगोफोर नै बिसोरो मोसानो फैदों बे जाबाय मिथि बे जाबाय जारो बे जाबाय मौसुमि बे जाबाय नमिता आरो बे जाबाय माइकेल आरो नैबे जाहानि रनजित स्वर्गियारि दा मोसागोन बिसोरो सनाखौ नेगासिनो दङ सनाया ओंखाम जाना फैबानो मोसागोन आरो नायदो नोंथांमोना आरो सासेयानो बिदि ओंखाम जाना दङ ओंखाम जागासिनो दङ लोगोफोर डिस्ट्रिक्टनि प्रग्राम दङनो बेयाव थांनो थाखाय माने ओंखामखौ सिगाङावनो जाना लादो बियो मा दङ ओंखामाव बेदर दालि बेदर दाउ बेदर फस्ला जागासिनो दङ आरो नैथिं जाबाय थान nasba lihat saya ABCD আছে lihat ABCD আছে sah pasti kan saya 2000 kira tuh tulang itu bilang itu oh no itu kau bisa so menu dia senang mat senang mat aduh ayo isi dede lain petronas bah dede udah sana isi dede nanti sonaya sudah dah musasi harus sudah kalian mau kopi sandal dulu baba ayo sumia namun mudah kalian mah nasbida Bwisagu bergerak keser ongganai ko keser musanai berhamadamai noi pui lai su pui lai Bwisagu bergerak su pui lai hai la la musadela hai la la musadela kurang baik dibilas terde nasi sih shari salbadi oro kami au kam damai sipung sade hai logo sade Bwisagu rongja kurang baik dibilas Kiki se Ruti belsa Runu কি করছ তুমি মোবাইল লাগলে কো কি করছ তুমি itu numita itu nizum mumita itu nu oh mumi নাই mumi jeli milo Sisi dili kela tuh. Itu nyala siriku. Makor. Udah apa lagi? Saya nakil bahar dulu. Kar nas bas. Pani khau boleh mune. Pani khau boleh mune. Pani an bijun.
iya दै गांदो दै लोंदो जाहानाव ओमफ्राय एसे गेलेदोंबो बिसोरो सनाखौ नेदो आरो नै बिथिं फैसा हिसाब खालामदो मिथि बेसेबां मोनखो फैसाया 120 120 दे 120 आरो हिसाब खालाम 130 140 आरो 140 rồi 140 150 Kaya mau moja moja lagu pura penilai Mwsanu. 1 2 3 4 5 rồi Mama gini deh. Itu ada kita sih. Mwsanu pinai pura gele na yaso bisto na bai. Kiman hol? Are khasi lo lagi. Ada astokat. Hai. Hello hello bundu. Nam kita koso. Mitingga boro. Charu boro. Priya boro. Ara Numita. Namku. Nijum boro. Maiki boro. Tonje Swargiary. Aru nijum boro boro ya. Muje Swargiary. Oh hadu kepek kan dulu. Over video ko bisnya nonton kabar. Next video lagu menyanyi asa kalau mana. Ini video ko bisnya nonton kabar lagu.